Notre allégeance reste approuvée, transfigurée. Rast et moi, nous tournons autour sur le sommet aplati d'une montagne. Nous avons combattu sans relâche durant des jours et des nuits, alors même que les âmes mortelles en contrebas s'interrompaient pour compter leurs morts. La malveillance déforme ses traits pleins de cruauté, les aiguise jusqu'à ce qu'ils soient presque méconnaissables. Tu es tombé bien bas, mon frère, mais ce n'est pas ce que tu es. Viens, combat à mes côtés, au nom de ce que nous étions autrefois. Je suis prêt à offrir la clémence à n'importe quel dieu guerrier que je traque, même si je sais qu'elle ne l'atteindra pas. Rast laisse échapper un rire. Que nous étions autrefois n'importe plus. Tu nies encore ce que nous sommes aujourd'hui. Tu me répugnes. Il se voûte, prêt à bondir. Je me tiens droit, ma main tendue se refermant un poing derrière moi. Un instant passe. Le soleil contemple ses enfants autrefois divins. Puis nous nous jetons l'un sur l'autre. Chaque coup de lame fait trembler les cieux. La pointe dorée de mon glaive éclipse le soleil alors que je frappe encore et encore. Les cieux pleurent des larmes pourpres, enflammées depuis des siècles, depuis que cette guerre ravage ces terres. Je donne un coup d'estoc, il me taillade. Nous versons du sang, et à chaque nouvelle entaille, Rast rugit de joie. Le voir se réjouir d'un sourire fou, réaliser combien il est perdu. Je sens une colère sourde monter. Je hais la mort car elle témoigne de mon échec. Pourquoi ne nous rejoins-tu pas, Zayn? S'amuse-t-il à me demander alors qu'un pouvoir corrompu fourmille jusqu'à ses griffes. Il applique violemment sur sa chair, forçant ses blessures à se refermer. Ce monde a oublié qui étaient ses maîtres. Il ne mérite que la ruine. Je ne peux nier le murmure qui n'aspire qu'à céder. Si je me retourne contre ce monde, je succomberai à la fureur, à la soif de sang, au déclin de notre espèce. Mais au moins, nous serions perdus, tous ensemble. Si nous nous retournons contre ce monde, rien ne pourrait nous arrêter. J'extirpe avec peine cette pensée de mon esprit, et je brandis mon glaive. Nous nous affrontons de nouveau. Nos chairs se déchirent, mon torse est couvert de sang, cette blessure est suffisamment profonde pour m'être fatale. La chaleur envahit mon corps. Ma nature divine refait surface, essayant désespérément de soigner cette balafre. Ce n'est pas suffisant, je mets un genou à terre. Le sang macule mes plumes, son odeur féreuse sature l'air. J'entends mon nom appelé au loin, la voix d'une vieille amie, appelant un dieu brisé. J'enfonce mes serres dans ma blessure, faisant couler le sang. Mes veines se noircissent et mon corps bouillonne, alors que mes muscles et mes tendons se reforment. Nous ne sommes maîtres de rien. Nous sommes des Darkin, et nous devons tous mourir. Je me relève furieux de ce que nous sommes devenus et révérencieux des dieux que nous étions autrefois. Je me relève avec la fierté du lien qui nous unissait et avec la douleur de devoir le trahir par le sang. Je me raccroche au serment brisé, à notre fraternité déchue, à la guerre à la fois divine et impie qui se joue. Et pourtant, ils partageaient tous le même objectif en combat, continuer de se battre. C'est ainsi que je suis fait. C'est ainsi que je peux faire taire l'inquiétude, écarter le doute, surmonter ma souffrance. Si les Darkin ne peuvent pas être sauvés, alors ils doivent être arrêtés. Ce souvenir s'efface, ne laissant que le vide de ma prison, dans l'âme qui me retient. Au-delà de ces murs, j'entends du mouvement, des pas faisant écho à travers les murs du temple. Les pas d'une alliée, ma vieille amie, toujours vigilante. Elle s'approche souvent, je le crois, mais elle ne franchit jamais le seuil. Pense-t-elle pouvoir me libérer? Elle ne peut pas, elle ne doit pas. Elle sait aussi bien que moi que les Darkin et les dieux se disputent encore le contrôle à l'intérieur de moi. Pourtant, quelque part, au milieu de cette querelle éternelle, la meilleure partie de mon être s'agite et se souvient. Je me tenais autrefois sur les marches de l'ascension, baignée d'une lumière dorée, glaive en main. J'étais un dieu aux ailes d'argent. Une nouvelle Shurima s'étendait devant moi, destinée à un grand empire. Des tambours rituels résonnaient. Dans la foule, une ovation tonitruante s'élevait de milliers de voix. Parmi elles, quelques dieux guerriers, resplendissant dans leurs armures, me félicitaient alors que je rejoignais leur rang. J'en ai aidé beaucoup à gravir ces marches. C'était mon devoir, mon honneur. C'était la vocation qui m'avait valu une place sur l'estrade sacrée. J'étais venue les chercher dans les derniers jours de leur mortalité pour leur annoncer qu'ils étaient dignes des dieux et leur promettre de les guider jusqu'à l'éternité. Je les voyais tels qu'ils étaient, le jeune Rast avec une volonté et une ambition aussi acérées que sa faux, Xolani avec son cœur pur et son corps las de la guerre.
Varus, dont la voix de la raison nous a ramenés vers notre devoir. C'est Taka, au cœur de lieu, qui faisait notre fierté et à qui j'ai voué ma lame. Mon cœur se gonflait d'amour pour eux, pour la fraternité qui nous liait. J'ai levé mon glaive et j'ai fait le serment de combattre à leur côté, de garder la lumière qui nous habitait. Cet éclat de souvenir s'évapore, en même temps que ses pas s'éloignent. Une fois de plus, je suis seule avec mes pensées et mon conflit incessant. Ceci est mon éternité. Le temps oublie, mais je me souviens de chaque vœu, de chaque visage, de chaque échec. Si je suis à nouveau appelée, je sauverai ce monde, ou j'achèverai ce que nous avons commencé. Si vous êtes arrivé jusqu'à la dernière vidéo, indiquez-moi en commentaire si vous êtes plus Team Zayn ou Rast. N'hésitez pas également à vous abonner, partager, liker, commenter, c'est le meilleur soutien que vous puissiez faire pour cette chaîne. Et qui sait, on sera peut-être 5000 à la fin de l'année. Sur ce, je prépare une dernière vidéo pour l'année, et je vous dis à la prochaine.